Croeso I Pelwythnos. Owain Gwynedd! Croeso nôl, ti'n iawn? Dim bad, dim bad. Ti'n fan o Man U yn dweud, ti'n hefyd yn lygo'n gydydd? Yndw, fan mawr. Briliant. Briliant, ie. Gyda dim gwell. Reit, ni'n mynd sôn o Man U yn y gêm na, yn ennill o 4 gol I ddim. Gêm agos iawn. Oedd. Ym llawer agosach ysa. Rooney cael 4, tro gyntaf a sgorio 4 gol mewn gêm gystadleuol. Ffordd o hwld allan dweud, a dyna gwahaniaeth rhwng y ddau dîm, Wayne Rooney. Dwi'n gwrs yna cweit o wir. Safle'r ddau dîm yn y gyngrair, ond yn amlwg mae Wayne Rooney'n camu fewn i'r gap mae Ronaldo di adael mewn tyrma goliau ers o adael. A mae hwnna'n golygu bod Man U wedi mynd nôl i'r frig y tabl? Yndi. Gret. Yndi, gret Lerpwl. Ie, tro gyntaf fwy yma. Adeg yma mae Man United fel arfer yn dod o dda ac fel arfer cael rhediad da tan y diwedd. Mae'n angen, ie. Dyna ni'n y gêm oedd yn yr uwch gyngrair ddoi, ond mi o'n o lot o gemau yn nghwpan yr FA. Dyma'r rai sy'n sefyll mas I gred, canyn y gred I Gyrdydd. Nath nhw adlu'n hwyr. Do, chydig bach yn lwcus, dwi'n meddwl. Ni'n dweud gol Whittingham. Do, ysa gol gyda'r hanner call lla di wneud y well. Ond dwi'n poeni yn un apus. Dwi'n ymlaen o ddau gyda 4-2. Xiaomi Everton. Oed, wedi dod o dda yn ddiweddar. Di cael rhaid gwael yn y gyngrair. Di cael amball I gynnau da yn ddiweddar. Ond un peth sydd dda I nhw a'r cynogwyr, Arteta nôl ers bron I flwyddyn o anaf drwg. Dwi'n siŵr fydd hynna'n Mae'n alladol iddyn nhw'n di. Ond Birmingham, ti'n meddwl, rediad gwych yn y gyngrair. Yn union. Notts County'n anlwcus yn erbyn Wigan. Notts County o'r... Do'r curo dwy ddim ar amser. Felly ddim yn gwybod os mae Sven yn ei fanna. Rhyw fath o ddewin. Cynliad da i Notts County cael chwarae eto. Redin nath drechu Lerpwl a nawr di curo Burnley hefyd o'r uwch gyngrair fyd. Ia, lla, i Lerpwl, chi'n teimlo chi bach well. Leeds yn gadael hwyr fyd yn y gêm na erbyn Spurs. Yndi, wel, yr ymosodwr yn cael 2 gol arall. Jermaine Beckford, ie. Ia, fydd o'n dod â ceiniog y ddau fewn I Liga Stupid sy'n feddwl. A Chelsea y ffefrynnau, wrth gwrs. Ia, dim ond nhw fydd ffefrynnau amdano gwpan. Amball I dîm arall dal yna, Man City, Arsenal, ond Chelsea yn y dda. Enwedig o chwaraewyr I ffwr yn Africa ar un o bryd. Dyn nhw'n Analcan camu fewn I so, Chelsea berig. Nes ti sôn fyna Man City, maen nhw'n chwarae sgynthop yn y 4edd rownd. Felly, Tevez, pawb yn sôn am Tevez ers y gêm yn erbyn Man U. Ia, mes mawr fi. Moron, iawn. Ie, mae Gary Neville wedi gael pob math o bethau, dyna pan mae'n dathlu fel yna. Pa mor dda oedd Tevez? Ydy Tevez, ti'n Mae'n hygol I, wa chwarae'r Intian sy'n y dyn i'r edag am 90 munud o mae o. Dwi'n meddwl Man U yn dechrau illa difaru cael gwarad efo neu peidio arwyddo fo. Ond eto mae wedi chwaregu gols I gêm tymor yma, ond mae sgorio digon yn rhywle di pam dda'n Manchester United. Mae wedi chwaregu gols I gêm Manchester City. Felly, lle bod yr hyddir am wedi cael symud Man City o'n fel ymwysodwr, y prif ymwysodwr y tîm. Wedi I wella fel chwaraewr, efo'r hyder yna efo fynd ymlaen a sgorio. Cwestiwn dwys yn y sgript fan hyn, os yna gwmwl glas yn cysgodi Manceinion? Na, gwys. Mae o'n lledaenu illa. Dyma'r gêm. Os yna sioc yn gallu digwydd fyna? Yn gallu, ni'n gwrando ar y fforddwr fforddwr sgynthop, Nigel Atkins, yn siarad, dweud, wel, ddylsa Manchester City gyda o'n hawdd. Ond cwpan FA, di am rhywbeth gallu digwydd 11 yn mynd 11. Dyla Man U di curo Leeds, dyla Lerpwl di curo Redin. Yn union. Felly 90 munud o bêl-droed, pwy a wyr, ddylsa Man City gyro. Dibynnu sydd oedd tîm Manchester City yn allan hefyd, sy'n teimlo bod yna amball newid am fod. Unwedig o Manchester United yn yr ail gêm. Sgôr yn y gêm yma? Man City 3-1. Waw, te. Gêm lan am 4 o'r gloch pan yma, a wedyn maen nhw'n dewis y tîm ar gyfer y rown nesaf. Ond o ran o ffenestr dros glwyddo, mae'n dod I ben diwedd mis yma. Sdim lot o symudiadau wedi bod? Na, Maxi Rodriguez I Lerpwl. Yndi, ond yr un enw mwyaf sydd symud oedd ddoe mae Van Nistelrooy di mynd, dim yn y uwch gyngrair, ond mae Van Nistelrooy di mynd I Hamburg, lle hwnna di'r enw mwyaf sydd symud. So West Ham ar ôl am gyfnod, efo gwdd y Sylvan. A Stoke, sôn am... Do, fod yr enw mwyaf, mae sôn bod Chris Boyd yn mynd I Villa hefyd. A Babel yn falle yn mynd I Birmingham, Yndi, ond dwi'n mwyn gweld hynna digwydd yna. Mae gen Babel I fi, chwaraewr da, jyst bod o'n mynd I gallu reid o'r cae. Mae'r potential yna. Yndi. Dwi'n meddwl Benitez ydi o chwarae falle I le ta be, ond... Dwi'n licio Babel, dwi'n meddwl sa cael chi bach fwy o gyfle yn y tîm. Felly dyna ni. Diolch yn fawr iawn. Owain Gwynedd.